Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'ithu liutammima masalihal akhlaq. Hanya saja aku dibangkitkan oleh Allah sebagai utusannya adalah semata-mata untuk menyempurnakan kemuliaan akhlak, budi pekerti. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Amin ya rabbal alamin. Didoakan mudah-mudahan semuanya dalam keadaan sehat walafiat jasmani dan rohani. Sentiasa di bawah lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dibimbing ke jalan yang lurus, dilindungi daripada pelbagai cobaan, ujian, sama ada ujian dunia, lebih-lebih lagi ujian agama. Allahumma amin. Pagi hari ini insyaAllah kita akan teruskan kajian hadis kita. Dan kita masih bicara tentang bab masawi'ul akhlak. Bicara tentang akhlak yang buruk. Sifat dan perangai yang keji. Yang menjadi salah satu bahkan terpenting daripada diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni menyempurnakan akhlak umatnya. Pada siri yang lepas kita telah bicarakan sama tentang hadis yang pertama dalam bab ini, yakni sifat dengki ataupun hasad. Dari apa yang dipelajari sama pada siri lepas,
bahwa seseorang yang punya sifat dengki, pengertian dengki tidak perlu diulangi. Di sana ada hasad, di sana ada ghibthah, di sana ada syamatah, dan masih diingat. Seseorang yang punya sifat dengki, yakni al-hasid, sebenarnya telah melakukan beberapa kesalahan, beberapa dosa yang sangat berat. Sehingga Nabi menyatakan dengki memakan, menghapuskan kebaikan, sebagaimana api membakar kayu api. Ini karena si pendengki, hakikatnya yang pertama, annahu abghadha kulla ni'matin dhaharat ala ghairihi. Dia sentiasa tidak menyukai akan setiap nikmat yang Allah anugerahkan kepada orang lain. Tidak menyukai akan setiap nikmat yang Allah berikan kepada orang lain. Dan ini bermakna anau sakhitun likismati rabbih. Bermakna ia tidak puas hati dengan pembahagian Allah, pembahagian rezeki yang Allah miliki kalangan hamba-hambanya. Bukankah dia Allah itu pemilik rezeki? Dan dia punya hak penuh. Nah, diagih-agihkan kalangan hambanya sesuai dengan kehendaknya. Sesuai dengan kebijaksanaan dan keadilannya. Bila seseorang mendengki orang lain, makna tidak puas hati dengan cara pembagian Allah. Ya Allah, seakan-akan dia kata, ya Allah, kenapa engkau berikan itu kepadanya? Kenapa tidak kepada aku? Dalam bahasa yang mudah, orang dengki semuanya orang yang menuduh Allah tidak berlaku adil. Wa'iyadzubillah, tu'udzubillah. Dia telah berprasangka buruk kepada Allah. Yakni menuduh Allah tidak berlaku adil. Tindakan Allah itu tidak tepat. Tidak menunjukkan keadilan yang seksama. Bagaimana mungkin manusia yang lemah merasa berhak menilai kerja Allah? Adil ke tak adil, bijaksana ke tak bijaksana. Alhamdulillah. Dan orang dengki mana telah membantu musuh Allah dan musuh dirinya. Siapa dia? Iblis. Laknatullah alaih. Tidak dinafikan sifat dengki akan memberikan madarat pasti bagi si pelakunya. Dan juga boleh menimbulkan madarat bagi mangsanya. Begitu besar madarat yang ditimbulkan oleh kedengkian seseorang, termasuklah kepada siapa yang jadi mangsanya, sehingga Allah Subhanahu wa taala
menyuruh hambanya yang mukmin khasnya memohon perlindungan kepadanya daripada kejahatan si pendengki apabila mereka telah melakukan kedengkiannya. Min syarri hasidin idza hasada. Daripada kejahatan si pendengki apabila dia telah dengki. Maksudnya apa? Jika orang yang dengki itu duduk saja di rumah, duduk diam saja, madar akan menimpa dirinya. Yang jadi mangsanya, insya-Allah tidak tertimpa kesan buruknya. Tapi bila si pendengki sudah hasada, idza hasada, sudah beroperasi. Si pendengki sudah beroperasi. Madarat yang akan dimulai sangat besar hingga sanggup membunuh. Sanggup membunuh. Lihatlah apa yang dilakukan oleh iblis. Lihatlah dilakukan oleh anak Adam pada saudaranya. Lihatlah kepada adik-beradik Yusuf. Ketiganya kepada Yusuf. Tengok. Walaupun Yusuf dalam menurut keyakinan abang-abangnya waktu itu sudah meninggal, sudah berlalu puluh tahun, 4 dekad lebih, dah matilah menurut keyakinan mereka. Tapi mereka masih sanggup mereka-reka cipta, mereka-reka cerita, memfitnah Yusuf. Ketika datang ke Mesir, tengok. Mereka tak kenal siapa penguasa Mesir, Yusuf kenal siapa mereka. Kita pun Yamin disaki mencuri di Mesir, Kana dituduh mencuri oleh pihak istana. Apa kata mereka? Wahai tuanku, insyaraka, jika adik patik semuanya mencuri, faqad saraka aqul lahu min qabl. Dulu abangnya pun mencuri. Dia boleh kata begitu, tuanku, jika adik patik di semua dia mencuri, memang patut pun. Dulu abangnya, saudaranya pun mencuri. Yang dimasukkan Yusuf lah. Sa'ad bin Yamin kan adik Yusuf. Berkata pada Yusuf yang mereka tidak kenal. Maksudnya bila Nabi Yusuf mencuri, ketika mereka campak dalam perigi pun Yusuf masih kanak-kanak. Tengok, sanggup memfitnahnya, membuat-buat cerita bohong. Hatta ketika yang jadi mangsa ini sudah mati menurut keyakinan mereka. Dahsyat, sangat dahsyat. Ma'iyadzubillah, tu'ma'udzubillah. Mudah-mudahan kita sebagai orang Muslim bukan hanya perlu membetulkan akidah, menguatkan akidah, tapi kita sebagai orang Muslim juga perlulah membersihkan diri daripada kedengkian. Apatah lagi ya mas sekalian, iman dan dengki ini sesuatu yang tidak boleh berkumpul atau bercampur ke apa. Tidak boleh berkumpul dalam diri seseorang. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Baihaqi, juga oleh Imam Ibnu Hibban, daripada sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an, baginda pernah bersabda,
La yajtami'u fi jawfi 'abdin ghubarun fi sabilillah wa faikhun jahannam. Wa faikhu jahannam. Tidak akan berkumpul di dalam rongga tubuh seorang hamba debu di jalan Allah dan aroma busuk serta panas neraka jahanam. Apa maksudnya? Bila seseorang itu sedang berjuang di jalan Allah dengan penuh semangat, ya mana tidak akan masuk jahanam lah. Karena tidak mungkin orang yang jiwanya jiwa pejuang di jalan Allah di akhirat masuknya ke jahanam. Wala yastami'u, dan tidak berkumpul fi jaufi abdin, dalam rongga tubuh seorang hamba dan hati seorang mukmin. Tak mungkin berkumpul. Apa dia? Al-iman wal hasad. Iman dan dengki. Itu tidak mungkin berkumpul dalam hati seorang. Al-iman wal hasad la yaltaqiyani. Tak akan bertemu, tak akan menyatu. Mafhumnya, bila seseorang mukmin mengaku beriman tapi sekaligus pendengki, imannya itu keluar. Iman itu hanya pengakuan. Karena iman yang sebenar, mukmin yang sebenar, semestinya hatinya sudah bersih, dirinya sudah bersih daripada kedengkian. Ini sabda Nabi ini. Iman bukan sekadar tidak boleh berkumpul dengan syirik. Betul. Ikhlas tidak mungkin berkumpul dengan riak. Betul. Tapi iman juga tidak mau berada di tempat yang sama, pada masa yang sama, dengan sifat yang bernama al-hasadu. Mudah menjadi peringatan bagi kita semua. Mari kita berikan keutamaan dalam hidup, apakah yang berkaitan dengan akhlak. Sebagaimana kita juga mengambil berat tentang kemurnian akidah dan syariah. Jamaah rahimakumullah. Sekarang kita baca hadis yang berikutnya. Hadis yang kedua dalam bab ini. Dalam buku itu, yakni hadis yang ke-1509. Ya. 1509. Coba lihat. Wa annahu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu an, beliau berkata, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa syadidu bisur'ah, innama syadidu alladhi yamliku nafsahu 'indal ghadab. Hadis disepakati oleh Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim. Istilahnya muttafaqun alaih. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu an berkata, baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, bukanlah yang dinamakan kuat itu adalah orang yang kuat bergaduh, berkelahi, bergusti. Surah itu macam gusti lah. Tolak menolak.
main judo, bukan. Tetapi seseorang yang dikatakan kuat itu ialah dia yang dapat mengawal, menguasai nafsu amarahnya sewaktu marah. Orang yang kuat bukan orang yang kuat fisikalnya, sentiasa menang bila bertubuh, sentiasa menang bila bergusti, sentiasa menang setiap hari berjudo umpamanya. Tapi orang yang kuat, kata Nabi, mereka yang mampu menguasai nafsu amarahnya ketika ia marah. Saya bacakan penjelasannya di sini. Seseorang yang mampu mengendalikan, mengawal emosinya, dan tidak mudah marah dalam menghadapi sesuatu, maka orang itulah yang bukan orang yang kuat. Jadi, ukuran kuat atau tidak bukan pada fisikalnya, tetapi pada jiwanya, kemampuannya mengawal nafsu amarah. Itu ukuran, itu tanda aras untuk mengukur seseorang itu kuat ataupun tidak. Ya mas sekalian, hadis ini masih ada kaitan dengan hati, kaitan dengan hawa nafsu. Hasad pun karena dorongan hawa nafsu, marah pun karena dorongan hawa nafsu. Jadi hadis ini tajuknya ini imtilakun nafsi indal ghadab. Kalau dalam bahasa Arab tajuk hadis ini yakni imtilakun nafsi indal ghadab. Kemampuan menguasai nafsu kemampuan menjinakkan nafsu sewaktu marah. Sewaktu marah. Dan banyak hadis yang lain yang bicara tentang marah. Contohnya dalam hadis Muslim daripada Abi Hurairah juga. Abu Hurairah radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, ana rojulan, ada seorang lelaki, qala lin Nabi SAW, kata Abu Hurairah, ada seorang lagi jumpa Nabi lalu berkata, ya Rasulullah, ausini, ausini, ausini. Ya Rasulullah, berilah aku nasihat, berilah aku tausiah. Tolong ya Rasul, berikan aku nasihat. Jadi orang yang namanya dahaga nasihat. Seorang sahabat ini cukup orang yang cukup dahaga nasihat Rasulullah. Datang menemui Nabi, minta dinasihati. Apa nasihat Nabi pada orang ini? La taghdab. La taghdab. Jangan marah. Jangan marah. Dalam hadis bahkan miroron, banyak kali. Jangan marah, jangan marah. Subhanallah. Dan hadis yang lain juga tentang marah. Ya Rasulullah, beri aku nasihat. Apakah ya Rasulullah yang boleh menjauhkan aku daripada min ghadabillah? Perbuatan apakah ya Rasul yang bila aku melakukan, aku jauh daripada kemurkaan Allah? Nabi jawab, jangan marah. Jangan marah. Artinya kawal dirimu, kuasai hawa nafsumu ketika marah. Nanti Allah pun tidak akan memurkai kamu. Tidak akan memurkai kamu. Ya mas sekalian,
Sebelum kita pelajari sama, kita uraikan sama tentang hadis ini. Eloklah terlebih dahulu sebagai untuk menambahkan pengetahuan, kita pelajari apa itu sebenarnya ghadab. Definisi ghadab ni apa? Dari segi bahasa, lughatan, dari segi bahasa, ghadab ni mempunyai banyak makna. Dari segi bahasa. Ghadab dari segi bahasa juga bermakna al-ghadabu ay as-sukhtu. As-sukhtu. Sukhtu itu maknanya adamur ridha bisyai'. Tidak meridai, tidak menyukai sesuatu. Mana pertama? Ghadab dari segi bahasa yakni as-sukhtu ay adamur ridha bisyai', tidak menyukai sesuatu. Pertama. Ya, tidak menyukai boleh jadi benci. Tidak menyukai. Atau bila dalam hati kita sudah tidak suka pada sesuatu, itu saya sudah ada benih ghadab walaupun paling rendah. Paling rendah. Sebab bila naikkan lagi, jadi benci. Sukhtu. Yang kedua, dari segi bahasa, ghadab, ghin ba ay al-'abdu 'ala syai'. Maknanya al-'abdu 'ala syai'. Menggigit sesuatu. Ghadaba bukan marah, tapi maknanya menggigit sesuatu. Katalah ghadibatul khayl 'alal lijam. Oh, kuda itu sudah menggigit apa tu? Besi yang di mulut kuda atau apa tu. So, ghadab maknanya menggigit sesuatu. Ya, mungkin orang marah biasanya menggigit, mengetapkan bibirnya namanya. Yang ketiga dari segi bahasa, ghadab maknanya al-abus. Ghadabun ay abusun, abasa. Bermuram, wajah muram. Bermuram durja. Muka yang tidak ceria. Itu pun ghadab. Abasa. Dalam Quran kan ada surah Abasa. Muram. Dari segi bahasa. Yang keempat, ghadab dari segi bahasa. Warima ma haula syai'. Warima ma haula syai'. Ghadab maknanya bengkak di sekitar sesuatu. Katalah kita ada luka. Kita ada luka. Kecil aja luka itu. Kerana luka yang tak sembuh-sembuh, sekitar luka itu, di sekelilingnya itu bengkak. Nah, bengkaknya sesuatu yang bengkak di sekeliling sesuatu, itu bahasa disebut ghadab. Gigi sakit. Sehingga gusi yang ada di tempat gigi kita itu jadi bengkak. Bengkaknya gusi oleh kerana sebatang gigi yang sakit, itu dalam bahasa Arab disebut ghadab. Marah. Bahasa Arabnya marah, tapi sebenarnya ghadab tidak semuanya bermakna marah ya. Bengkak, sebenarnya bengkak. Ada luka bengkak. Yang kelima, ghadab dari segi bahasa. Al-kadiru fil mu'asyarah. Al-kidru, bukan al-kadiru. Al-kidru fil mu'asyarah. Ghadab yakni buruk dalam pergaulan.
buruk tak elok dalam bergaul, buruk dan tak elok dalam berakhlak. Itu pun bermaksud ghadab. Dan yang keenam, yang terakhir, dari segi bahasa, ghadab ialah al-ghusbah. Al-ghudbah, ghadab daripada kalimat al-ghudbah. Al-ghudbah itu maknanya yakni perisai yang terbuat daripada kulit unta. Perisai lah. Tapi terbuat daripada kulit. Itu juga disebut ghadab dari segi bahasa. Adapun dari segi istilah, ya mas sekalian, macam-macam definisi yang diberikan. Ghadab adalah perubahan dalam diri seseorang atau emosi yang dibawa oleh kekuatan dan rasa dendam bagi menghilangkan gemuruh, gejolak yang ada di dalam dadanya. Yang ada di dalam dada. Perubahan dalam diri seseorang atau emosi yang dibawa oleh kekuatan dan rasa dendam untuk menghilangkan perasaan gemuruh, perasaan tak sedap, perasaan bengkak yang ada di dalam dada atau hati seseorang. Atau hati seseorang. Itu marah. Di dalam hadis ini, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam telah memberitahu pada kita bahwa marah itu boleh dijadikan tanda aras untuk menentukan orang itu kuat ataupun lemah. Tanda aras seseorang, tanda aras bagi menilai orang itu kuat ataupun tidak dari kacamata agama, yakni melihat pada marahnya. Jika ia mampu mengawal kemarahannya, maka kuatlah orang itu. Jika tidak mampu mengawal kemarahannya, maka lemahlah orang itu. Maka lemahlah orang itu. Hanya saja, ya mas sekalian, di sini kita kena faham dahulu. Apakah yang dimasukkan marah yang kita disuruh mengawal, yang kita suruh menguasai? Nafsu amarah tadi. Ulama telah memberitahu kita secara umum sifat marah ini terbagi menjadi dua. Secara umum terbagi menjadi dua. Satu, al-ghadabul madhmum, marah yang tercela. Dan ini yang kita disuruh oleh Nabi untuk mengawal, untuk menahan. Yang kedua, al-ghadabul mahmud. Al-ghadabul mahmud. yakni marah yang terpuji. Marah yang terpuji. Apa itu al-ghadabul madhmum? Marah yang tercela. Jamaah sekalian, saya ingin memberikan penjelasan begini. Melalui sejarah
melalui kepribadian Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam yang dirakamkan atau dijelaskan di dalam Al-Quran. Begini, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berdakwah, menyampaikan ajaran Allah, dan tidak semua manusia waktu itu menerima ajaran Nabi, dakwah Nabi. Bahkan ramai juga yang menolaknya, memusuhinya, membencinya, dan lain sebagainya. Macam-macamlah perkataan, ucapan keji yang dilontarkan oleh orang kafir kepada Nabi. Macam-macam perbuatan mereka menyakiti Nabi. Ya, contohlah Nabi dikata gila. Nabi dikata majnun, Nabi dikata pembohong, Nabi dikata sahir, Nabi dikata ini hanya mereka-reka dongengan orang dahulu. Nabi ini tuduh macam-macam lah. Ya sekalian, bila kita perhatikan ayat-ayat Quran, apabila orang kafir, hinaan yang dilontarkan orang kafir itu ditujukan kepada pribadi Nabi, saya ulangi, jika kata-kata kesat, penghinaan, atau perbuatan yang menyakiti, yang menyakitkan, yang dilakukan oleh kafir itu ditujukan pada pribadi Nabi, Allah suruh Nabi diam. Allah suruh Nabi mengawal emosinya. Bila kita dikata orang, bila kata orang mengata kita tak baik, orang menyakiti, kan sebenarnya kita boleh marah. Ya, sebagai manusia biasa kita boleh marah. Wajarlah kalau kita marah. Dan orang itu pun patut pun lah kalau kita marahi. Kan begitu. Kan dia kata yang bukan-bukan. Dia menyakiti kita. Jika kita marah, wajar. Orang itu pun patut dimarahi. Nabi pun wajarlah kalau marah. Karena dituduh macam-macam. Disakiti macam-macam. Ya, seperti mana dipijak tengkuk Nabi semasa solat. Jalan yang Nabi nak lalu di ubulah apalah. Tai unta ke. Duri ke. Patutlah kan. Orang itu patut dimarahi. Tapi, bila pribadi Nabi yang disakiti, yang dihina, yang dikeji, Allah suruh Nabi diam. Bahasa mudah, Allah suruh Nabi mengawal keinginan untuk marah, untuk membalas. Kenapa? Karena Allah sendiri yang akan membalasnya. Contoh ketika Nabi dituduh Al-Abtar. Muhammad itu Al-Abtar, Muhammad Abtar, Muhammad Abtar. Abtar itu orang yang terputus kebaikannya. Bermakna semua usahanya sia-sia, tidak akan kemana. Itu yang disakitikan pribadi Nabi. Yang diberi gelaran Muhammad Abtar. Kan pribadi Nabi. Allah suruh Nabi diam. Allah sedia membalasnya. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka wal abtar. Tengok. Orang kafir tuduh Nabi, Muhammad tu gila, Muhammad tu majnun, Muhammad tu subhanallah, keji sekali tuduhan itu. Ya, pastilah sebagai manusia normal boleh marahlah. Yang menuduh Nabi gila pun patutlah layak dimarahi. Tapi Allah kata, Muhammad, kau diam. Tahan emosimu. Tahan keinginanmu untuk marah. Aku sendiri yang akan membalasnya. Turunlah ayat. Wa ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Muhammad, mereka tuduh kamu gila.
Tapi aku, kata Allah, sebagai Tuhanmu, nak beritahu kamu, tidaklah engkau ni orang yang gila dengan sebab nikmat Tuhan. Aku sebagai Tuhan kamu memberi kamu nikmat. Nikmat kenabian, nikmat kerasulan. Kamu dituduh gila. Tapi kamu tidak gila dengan kerasulanmu. Allah yang menjawabnya. Bermakna kalaulah perbuatan orang lain kepada kita, ucapan orang lain kepada kita, yang walaupun dari segi wajar tak wajar kita boleh marah. Jika yang mereka serang itu pribadi kita, Islam menyuruh kita mengawal kemarahan. Menahan kemarahan. Jika yang jadi mangsa itu pribadi kita, kepentingan kita. Barulah orang itu hanya menggesel aja kereta kita. Taklah calar sangat, hanya terkejut. Ya sudahlah. Kalau ikutkan, iya, udah ni, hati-hati. Sudahlah, tahan saja. Sebab kalau kita lampiaskan ingin marah ini, inilah marah yang mazmum, tercela. Ini ya, hadis ini cerita yang. Adapun jika yang dilakukan oleh orang kafir kepada Nabi, celaan mereka, tuduhan mereka, penghinaan mereka itu, bukan pada pribadi Nabi, tapi ditujukan kepada syariat, ajaran, agama yang dibawa oleh Nabi, yang jadi mangsanya bukan pribadi Nabi. Yang jadi mangsanya yakni agama Islam. Yang jadi mangsanya bukan pribadi Nabi. Yang jadi mangsanya yakni Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi disuruh oleh Allah untuk bangkit mempertahankannya. Ya. Orang kafir jumpa Nabi, lalu tanya, Muhammad, di bahasa mudahnya ya, untuk mudah kita faham. Mereka datang, Muhammad, kita ini bangsa sama-sama bangsa Arab. Tak sepatutnya kita ini gaduh, dahulu kita rukun. Mulai pada kamu mengajarkan ajaran barulah sehingga kita bangsa Arab ini berpecah. Apa kata? Supaya orang Quraisy kita bersatu padu. Beberapa hari semua orang Arab tak kira apapun kepadanya ikut agama kamu. Menyembah Tuhan yang kamu perkenalkan. Lain hari pula semua orang Arab mesti menyembah Tuhan untuk nenek moyang kita. Jadi ibadah berganti-ganti macam itulah. Kerukunan beragama. Sehingga kita tak gaduh dalam, jadi tetap bersatu padu. Beberapa hari semua orang Quraisy beribadah ikut agama kamu. Lain hari pula semua bangsa Quraisy beribadah ikut ajaran tok nenek moyang kita. Itu bukan penghinaan kepada pribadi Nabi, bukan. Ucapan Quraisy itu penghinaan kepada ajaran Allah, kepada agama Islam. Karena penghinaan mereka dengan pada agama Islam, Nabi tak boleh tinggal diam. Allah turunkan wahyu, kul Muhammad, katakan kul. Maknanya Nabi disuruh Allah bangkit mempertahankan. Katakan dengan tegas, kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun ila akhiril ayat. Beginilah, aku tak akan sembah apa yang kamu sembah, kamu pun kami bukan penyembah apa yang kamu sembah, kamu bukan penyembah. Sekarang ginilah, lakum dinukum waliyadinlah. Bangkit. Marah. Nabi sudah hijrah ke Madinah. Sepatutnya mereka puas hatilah, kan mereka tidak suka Nabi dan pengikut-pengikutnya sahabatnya duduk di Makkah. Mereka tidak suka, tak selesa berjiran dengan orang yang berbeza agama.
Nabi pun dihalau ke Madinah, pergi hijrah. Sepatutnya orang kafir Makkah dah selesai dah. Nah, sekarang Muhammad dah tak ada tempat kita, sudahlah. Mereka masih tak puas hati. Pergi ke Madinah, diserangnya Madinah. Kan berlaku peperangan Badar itu. Peperangan Uhud. Karena yang akan jadi mangsa itu agama Allah. Yang mereka nak binasakan itu agama Allah. Nabi dan sahabatnya tidak boleh menahan hawa nafsunya. Tidak boleh, tak apalah, sabarlah, jangan marah. Marah itu tak baik. Sebaliknya Allah suruh bangkit. Angkat senjata. Hadapi mereka di medan perang. Kejar mereka. Bunuh mereka. Itu marah. Ini marah yang mahmud. Terpuji. Nabi nak sembahyang di rumah. Tiba di situ adalah kain. Terbentang begitu. Ya, kalau bagi kita di dinding lah. Aisyah Ummul Mukminin yang masanya. Dan ada lukisan yang Nabi tidak sukai. Ditegur itu Aisyah. Disuruh apa namanya membuangnya. Lalu Aisyah potong-potong dijadikan bantal, sarung bantal. Marah. Nabi melihat perkara yang menyalahi agama, marah. Nah, marah ini mahmud. Mahmud. Ada Yahudi datang, jumpa Nabi. Dia bagi salam. Salamnya apa? Assalamualaikum Muhammad. Assalamualaikum ya Muhammad. Assalamualaikum Muhammad. Bukan assalam, tapi assam. Samun, itu maknanya maut, mati. Jadi Yahudi datang, berjumpa Nabi, mengucapkan, mati engkau Muhammad. Minta maaf kalau bahasa kasar, mampu lu. Macam tu. Nabi jawab, waalaikum. Dah. Aisyah Ummul Mukminin marah jemaah sekalian. Marah sungguh. Dijawabnya. Waalaikumsalam. Wala'natullah alaih. Kamu yang mati. Laknat Allah atas kamu. Belum panjang. Dikutuk itu Yahudi oleh Aisyah. Nabi kata, mahlan ya Humairah. Bersabar. Bawa bertenang. Ya bertenang. Jangan kata begitu. Allah suka lembut dalam sebab perkara. Allah suka super. Aisyah coba membela diri. Ya Rasulullah, tidakkah engkau mendengar apa yang mereka... Aku dah mendengar. Dan aku juga dah jawab. Sudahlah. Bagi Aisyah, Nabi hanya menjawab waalaikum itu tak cukup. Bagi Aisyah tak cukup. Dia mendoakan kau, Rasulullah. Mereka mendoakan kau ni mati. Celaka. Tak cukup. Kalau kau hanya kata, kau jawab waalaikum, tak cukup. Kata Aisyah. Nabi kata, kan aku sudah jawab, sudahlah. Doa mereka buat aku, Allah tak kabulkan. Permohonan aku buat mereka, Allah kabulkan. Cukuplah. Tapi bagi Aisyah, tidak cukup. Tambah lagi, wala'natullah. Ketika Yahudi kata, mati engkau Muhammad. Celaka engkau Muhammad. Bahasa kasusnya, mampu engkau. Itu yang dihina agama Islam atau pribadi Nabi. Pribadi Nabi kan. Karena yang dihina pribadi Nabi, walaupun Nabi boleh marah didoakan celaka, kan boleh marah. Tapi Nabi dengan bersahaja, tidak ya kamu, waalaikum. Nabi mampu mengawal kemarahannya. Karena yang jadi mangsanya dirinya. Aisyah Rina tidak mampu bersabar. Nabi suruh sudah bertenang, bawa bertenang. Nah, ini yang mazmum, ini yang mahmud. Jadi hadis ini cerita tentang marah yang mazmum itu, yang tercela. Apa dia? Bila yang jadi mangsa itu kepentingan kita, kepribadian kita, jamaah sekalian, sedaya upaya. Hendaklah kita berusaha mampu mengawalnya. Jangan dilepaskan itu saja. Jangan sampai nanti terkena sindiran Ali bin Abi Thalib. Ali bin Abi Thalib pernah berkata begini ya Mas sekalian. Fatinan
Likulli musibatin limalihi wa idza yusabu fi dinihi lam yasmuri. Ali bin Abi Thalib pernah berkata, cukup cerdas, cukup peka, cepat, cukup sensitif seseorang itu apabila hartanya yang terancam, kepentingannya yang terancam, dirinya yang terusik. Cukup peka, melenting-lenting. Terusik sikit, melenting-lenting. Orang salah cakap sikit, marah. Orang merasa terganggu kepentingan peniaga sikit, mengamuk. Maknanya kalau dirinya sendiri, kepentingan diri sendiri yang terancam, fatinan, cerdas, mudah marah. Tapi wa idza yusabu fi dinihi lan yasmur. Tapi apabila agamanya yang terancam, bila agamanya pula yang terancam, yang dihina, yang dicemar, yang diserang, lam yasmuri, dia buat duno. Lam yasmuri ini buat duno, tak kisah. Nah, apalah itu tanggungjawab JAKIM lah. Tanggungjawab itulah pendakwah itulah. Kami tak tahu. Agama Islam dihina tak apa, itu ada yang terjadi. Tapi jangan sampai kepentingan diriku, jangan sampai priada. Kalaulah engkau silap cakap sikit saya aku siap engkau. Jadi kita sebenarnya punya sifat marah tapi salah alamat. Manusia ini punya sifat marah, itu anugerah Allah namanya al-quwah al-ghadabiyah. Tapi seringkali kita silap alamat. Pakai silap tempat dan keadaan. Benda yang sepatutnya kita marah, kita tak boleh marah. Benda yang sepatutnya kita suruh menahan kemarahan, malah kita lampiaskan. Maksiat berlaku atau dilakukan oleh orang yang di bawah jagaannya, wajib marah. Marah macam itu marah yang mahmud. Maksiat dilakukan atau berlaku di kalangan orang yang di bawah jagaannya dalam rumahnya. Dan dia ketua rumah tangga, tapi dia diam, sabar. Kenapa sabar? Ya, sebab Nabi kata jangan marah. Wajib marah. Kalau kita tak mampu marah bagi membentas dan menghentikan maksiat itu, kita nanti dapat title baru namanya dayuth. Wa'iyadzubillah. Dan dayuth itu jangankan masuk surga, menghidu aroma surga pun tidak. Nah, di sini kita kena pandai-pandai. Ini saya wajib marah ke atau tak boleh marah? Kita perlu marah atau kita ini kena faham. Sebab tadi ada yang mahmud, ada yang mazmum. Kalaulah yang menjadi yang dihina, perbuatan orang itu, ucapan orang itu, yang menjadi mangsanya adalah agama kita, yang jadi mangsa adalah kitab suci kita, yang jadi mangsa adalah Rasul kita, wajib kita marah. Bahkan bila kita marah itu terpuji. Tetapi kalaulah yang jadi marah, jadi objek kemarahan, celaan orang, cerita orang itu hanya kepentingan diri kita, ya mungkin diri kita, mungkin keberniagaan kita, bukan, ya sudahlah, berusahalah kita sedaya upaya untuk. Kata Abu Bakar ketika dimaki-maki oleh orang lain, dikata oleh orang lain, Abu Bakar hanya menjawab, beginilah sahabat, jika apa yang awak katakan tentang aku itu betul, diriku seburuk apa yang kamu katakan, ya
Aku memohon astaghfirullah li. Aku akan pohon ampun kepada Allah agar dosaku diampun. Tetapi jika ucapan kamu, tuduhan kamu tentang diriku itu tak betul, itu hanya rekaan, hanya kebohonganmu, aku bersedia memohonkan pengampunan kepada Allah bagi dosamu. Luar biasa orang seperti Abu Bakar. Luar biasa. Bagaimana Abu Bakar boleh bersikap seperti itu? Dalam satu riwayat yang lain, ketika Abu Bakar sedang dimaki-maki oleh orang kafir, ya, di dekat dengan Ka'bah, Nabi ada di situ, Abu Bakar diam, ya, Nabi hanya senyum saja melihat Abu Bakar dimaki dan Abu Bakar diam. Lama-lama Abu Bakar tak mampu menahan emosinya, dibalaslah cacian orang kafir itu. Dimaki baliklah si kafir itu. Lalu Nabi Muhammad meninggalkan Abu Bakar dengan wajah yang muram, yang tidak senang. Melihat Nabi meninggalkannya, Abu Bakar mengejarnya. Lalu Abu Bakar tanya, ya Rasulullah, kenapalah engkau tinggalkan aku dalam keadaan marah, keadaan tak suka? Masa engkau melihat aku dicaci, aku diam, engkau senyum, engkau ceria. Tapi selepas aku balas cacian orang kafir itu, aku marah, aku lapar marahku, engkau malah tinggalkan aku dalam keadaan muram. Ya, Nabi memberitahu Abu Bakar, ketika kamu dicaci orang dan supaya kamu boleh marah, tapi kamu mampu menahan kemarahan kamu. Aku tersenyum karena aku melihat Allah perintahkan malaikat turun membalas cacian orang kafir itu bagi pihak kamu. Bagaimana tidak bangga diri ini punya sahabat dibela oleh malaikat atas utusan Allah. Nabi seronok, Nabi gembira. Sahabat karibnya dibela oleh malaikat atas perintah Allah karena dia mampu menahan kemarahan. Dan pembelaan malaikat, balasan cacian dengan malaikat pada orang itu lebih dahsyat daripada cacian Abu Bakar. Tapi semasa kamu membalas balik, kamu tak tahan menahan kemarahanmu, malaikat itu pergi. Malaikat sudah tidak mau lagi membela kamu karena kamu sendiri yang membalasnya. Dan aku sedih. Masya Allah. Begitu besar sekali hikmah di sebalik, kebaikan di sebalik, bagi kebaikan yang Allah sediakan bagi orang yang mampu menahan kemarahan, tapi marah yang madmum, marah yang madmum. Jamaah sekalian, di dalam kitab Wiqayatul Insan minal Jin Wasyaitan yang dikarang oleh Wahid Abdus Salam Bali, Syekh Wahid Abdus Salam Bali. Nama kitabnya Wiqayatul Insan minal Jin Wasyaitan. Di sana dicantumkan satu riwayat. Riwayat ini diriwayatkan oleh Imam Turmuzi dalam kitab Sunannya. Dan Imam Turmuzi menilai hadisnya, riwayat ini hasan. Hadza hadisun hasan, kata Imam Turmuzi. Tapi di kemudian hari, abad 20, ada muhaqqiq hadis namanya Nasiruddin Albani menilai hadis itu menurut penilaian beliau dhaif. Saya ini perlu saya sampaikan, terpulang sama anak. Imam Turmuzi, seorang muhadis Turmuzi menilai hadis ini sahih. Tapi muhadis abad 20, Nasiruddin Albani menilainya lemah. Apa hadis itu berkaitan dengan marah? Dia itu daripada Sa'id Al-Khudri, Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Hadisnya panjang.
panjang. Jadi saya kutipkan separuhnya, sebagainya saja. Nabi bersabda begini, ala inna bani Adam khuliqu ala tabaqatin syatta. Ketahuilah bahwasanya anak Adam itu dicipta oleh Allah dalam pelbagai tingkatan, macam-macam maknanya. Allah cipta Bani Adam itu macam-macam tingkatannya, jenisnya. Faminhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu mu'minan. Sebagian anak Adam itu ada yang lahir sebagai orang mukmin, hidup sebagai orang mukmin, mati pun sebagai orang mukmin. Alhamdulillah, yang ideal. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran. Ada pula yang mereka lahir daripada golongan keluarga kafir, hidup pun sebagai orang kafir, mati pun sebagai orang kafir. Ini waliyadzubillah. Ada pula minhum man yuladu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran. Dia lahir daripada keluarga mukmin. Masya Allah. Hidup sebagai orang mukmin. Luar biasa. Wa yamutu kafiran. Tapi mati sebagai orang kafir. Waliyadzubillah. Ada orang seperti itu. Wa minhum man yuladu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu mu'minan. Ada pula yang lahir dari keluarga kafir, Hindu mungkin, Buddhis mungkin. Hidup suasana orang Hindu kafir, sekolah masih kafir, masih remaja kafir, umur 30 tahun masih kafir. Tapi wayamutu mu'minan, Masya Allah, di ujung hayat dia dapat hidayah sehingga mati dalam keadaan seorang mukmin. Bagus. Wa minhum wa inna minhum al-bati'ul ghadab sari'ul fai. Ada pula anak Adam yang dicipta oleh Allah, jenis manusia yang lambat, susah nak marah. Tapi sari'ul fai, cepat nak reda. Nak marah susah, lambat susah. Memang penyabar sungguhlah. Tapi bila dah marah, hanya sesekali, sebulan sekali atau setahun sekali, sekejap aja marah dia. Ini yang paling baik, ini paling baik punya orang nih. Lambat marah tapi cepat reda. Ini paling bagus punya orang. Yang ada yang pula sari'ul ghadab, sari'ul fai. Ada orang cepat marah. Sikit-sikit marah, sikit-sikit marah. Tapi bila dah marah, cepat reda. Ini okey tak okey nak orang ni. Yang pertama tu pasti paling okey lah. Ini yang kedua ni. Mudah marah tapi juga mudah reda. Tak tahulah, terserah jemaah nak menilainya macam mana. Wa minhum man sari'ul ghadab bati'ul fai. Ada yang ketiga. Ada jenis anak Adam yang ketiga ni Allah ciptakan sebagai orang yang mudah marah. Sikit-sikit marah, sikit-sikit marah. Benda kecil pun boleh mengamuk. Dan bila dah marah, lambat sungguh nak hilang kemarahannya. Memakan masa berjam-jam, berhari-hari. Ini orang yang paling tak baik. Dalam bab marah, ini orang yang paling tak baik. Senang marah, mudah marah, sikit-sikit marah, tak tahu berapa kali marah dalam satu minggu. Dan setiap kali marah, susah sangat nak hilang kemarahannya. Dan ada pula bati'ul ghadab. Itu tadi apa namanya? Sari'ul ghadab, sari'ul fai, bati'ul ghadab, bati'ul fai. Ada orang lambat, susah sangat nak marah. Susah. Tapi bila dah marah, susah juga nak reda. Susah juga nak reda. Saya ingin sampaikan ini hanya untuk jadi panduan bagi kita semua. Agak-agak kita ini termasuk yang mana? Adakah jenis yang pertama?
mudah marah, mudah reda. Ataupun jenis yang kedua, cepat marah, cepat reda. Atau jenis yang ketiga, cepat marah, lambat reda. Lambat hilang marahnya. Atau jenis yang keempat gamaknya, susah nak marah. Tapi bila ada marah juga susah nak hilang marah. Saya kata tadi, hadis riwayat Tirmidzi, Imam Tirmidzi kata hasan. Hadisnya hasan. Tapi Nasional Albani menilainya hadis ini lemah. Itu ada dalam kitab Wiqayatul Insan min Jinni Wasyaitan. Nah, tentulah hadis yang memberitahu kita tentang pembahagian manusia. Macam-macam jenisnya dari segi marah ini, yakni dalam berkaitan marah al-madmum, ghadab, al-ghadabul madmum, marah yang tercela. Sebab Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam pernah marah. Kalau semua marah tercela, ya Nabi mana tak pernah marah lah. Ada yang terpuji. Dan yang terpuji itu tadi, jika sesuatu yang dilakukan oleh orang lain itu, yang kita lihat, yang kita dengar itu, yang jadi sasarannya, yang jadi mangsanya adalah agama Allah. Adalah agama Allah. Nabi marah. Nabi marah, kita pun wajib marah. Ya, kita pun wajib marah juga. Tetapi saya ulangi, kalau yang jadi mangsanya itu hanya kepentingan diri sendiri, diri kita sendiri, ya kepentingan apalah, perniagaan ke atau apa saja, seelok-eloknya kita berusaha bersungguh-sungguh untuk menahannya, menahan diri kita. Sebab seperti mana saya katakan tadi, Rasul pun marah apabila agamanya terancam, ya, agamanya terancam, atau bila melihat sesuatu yang tidak betul. Mu'az bin Jabal itu sahabat yang sangat disayangi oleh Nabi. Betul ya, sangat disayangi oleh Nabi. Ketika orang yang ada di kampung Mu'az protes, mengadu pada Nabi, karena Mu'az pernah menjadi imam, bacaan sholatnya bukan panjang, bacaan Qur'annya. Sehingga ada makmum yang mufarokoh, karena dia terus pergi kebunnya untuk menyiram tanamannya, kalau tidak nanti akan mati. Lalu ada orang report pada Mu'az, tadi ada orang lari, ada orang mufarokoh. Mu'az kata, huwa munafik, dia itu munafik. Kata Mu'az ini sampailah kepada pengetahuan orang yang dituduh itu. Jadi yang dituduh ini, yang dikatakan munafik ini tak puas hati. Jumpa Rasulullah, ya Rasulullah, Mu'az bin Jabal kata aku ni munafik. Mana boleh tuduh aku munafik? Ini melibatkan agama, ya Rasul. Kenapa dia tuduh munafik? Ya, aku mufarokoh, ya Rasul. Saya mufarokoh karena Mu'az baca suratnya panjang. Sedangkan aku hendak segera pergi ke kebun, menyiram tanamanku, yang jika tak lambat menyiram, mati. Lalu Nabi panggil Mu'az, tanya, betul ke? Betul ke engkau kata dia munafik? Betul. Kenapa? Betul kamu baca surah panjang-panjang sehingga orang itu mufarokoh? Betul ya Rasul. Apa jawab Nabi ada Mu'az? Afattanun ya Mu'az. Dengan nada yang tinggi, suara yang tinggi.
Dan Nabi menunjukkan ketidaksukaannya kepada tindakan Muaz. Nabi tegur Muaz, "Afattanun ya Muaz? Muaz, engkau ni nak jadi nak menimbulkan fitnah ke? Engkau jadi imam nak timbulkan fitnah, nak menyusahkan orang ke?" Lain kali bila jadi imam tu baca sudahlah wasamsi wa duhaha. Bacalah mungkin Sabbihisma rabbil a'la. Ini baca sangat panjang sekali. Baca sangat panjang. Sehingga orang lari. Nabi marah pada Muaz, ditegurnya. Subhanallah. Nabi tak suka, Nabi menegur Ali bin Abi Thalib. Ya, dengan nada yang kuat. Ketika Ali biasanya tidur lambat malam hari karena qiyamul lail, entah macam mana masih awal dah tidur. Nabi tanya, "Ya Ali, kenapalah baru awal sangat dah tidur?" Kan biasanya solat. Ali menjawab dengan selamba, "Ya Rasulullah, jiwa Ali ini di dalam genggaman Allah. Jika Allah kehendaki Ali bangun, solatlah. Jika Allah kehendaki Ali tidur, tidur." Nabi dengan suara, dengan geramnya, Nabi memukul-pukul paha. Bila Nabi pukul-pukul paha sambil bercakap itu, mana Nabi menunjukkan kekesalannya lah. Kana insanu ajula. Manusia apa? Wa kana aksar sayin jadala. Manusia ini adalah banyak membantah, kuat membantah. Nabi menunjukkan kekesalannya sambil mulutnya mengucapkan kalimat, manusia ini memang kuat membantah. Tangan Nabi pukul-pukul paha sendiri, ditinggalkan Ali. Kenapa tak setuju dengan jawapan Ali tadi? Dia kata, kalau Allah kehendaki Ali bang apa solatlah kalau itu kan kesilapan yang besar sekali. Nah, itu jadi tengok perkara apa yang dilakukan oleh orang ini, yang kita lihat, yang kita dengar, sama ada ia berkaitan dengan kepentingan pribadi kita ataupun ia berkaitan dengan agama. Jamaah sekalian, karena marah ini sifat yang sangat buruk. Bahkan di dalam kitab yang saya nyatakan tadi, Wiqayatul Insan minal Jin wa Syaitan, yang dikarang oleh Syekh Wahid Abdul Salam Bali, ghadab atau marah itu merupakan salah satu daripada 17 pintu syaitan. Ini saya pernah jelaskan di tempat lain ini, dan saya sedang mengajar ini. Marah itu salah satu madakhilus syaitan. Dalam diri kita ini, dalam diri ini ada beberapa pintu yang digunakan, dimanfaatkan oleh syaitan untuk menyesatkan, membisikkan, mengacau kita. Sudah menjadi kewajiban setiap Muslim untuk menutup semua pintu itu, sehingga setan, iblis, tidak mampu menyesatkan kita. Salah satu dari pintunya namanya al-ghadab. Bayangkan, al-ghadab, marah. Al-ghadabu min madakhilis syaitan. Marah itu adalah salah satu dari pintu masuk syaitan. Al-kubro, yang besar. Wa makaiduhul uzma, dan itu termasuk tipu daya setan yang paling dahsyat. Li'anna syaitan yal'abu bil ghadban, kerana syaitan akan dapat mempermainkan orang yang sedang marah, kama yal'abul atfalu bil kurrah, sebagaimana pemain bola, kanak-kanak yang sedang main bola mempermainkan bolanya. Bola boleh buat apa? Apa yang boleh dilakukan oleh bola di kaki pemain bola? Tak boleh. Tendang pun mau, dipijak pun mau, dilempar pun mau. Begitu dahsyatnya. Begitu dahsyatnya marah. Sehingga Islam bukan hanya sekadar memberitahu kita. Nabi bukan sekadar memberitahu kita tentang keburukan marah. Tentang kewajipan kita mengawal hawa nafsu amarah bila nak marah.
Tapi Nabi SAW, Islam memberikan garis panduan. Bagaimana cara meredam kemarahan. Gitu kan. Saya ulangi. Ibaratnya lah, Islam bukan hanya memberitahu kita, ini penyakit. Bukan sikap itu. Ini penyakit, awas, ini penyakit, bahaya. Tapi Islam juga memberitahu kita cara merawatnya. Cantik. Islam beritahu kita, ini marah adalah bahaya. Ini adalah pintu syaitan. Jangan kamu marah. Nanti Allah tidak marah kamu. Sedangkan manusia ini punya sifat marah. Maka Islam, Nabi SAW memberikan kita garis panduan. Macam mana cara kita hendak meredam kemarahan. Jamaah rahimakumullah. Ada beberapa garis panduan yang diberikan oleh agama kita untuk kita mampu meredam kemarahan. Yang pertama, saya ringkaskan saja. Ayasta'idza billahi minasyaitonir rajim. Hendaklah memohon perlindungan kepada Allah, dengan Allah daripada syaitan. Bila hati timbul keinginan untuk marah, segeralah mohon perlindungan kepada Allah daripada syaitan. A'udzubillahi minasyaiton. Paling tidak kita ucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim sambil dihayati, ya Allah, lindungi diri ini ya Allah daripada gangguan syaitan. Sebab orang marah telah membuka pintu syaitan untuk masuk dalam diri kita. Tutup balik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini yang pertama. Berdasarkan hadis daripada Sulaiman bin Sa'd radhiyallahu an, istabba rajulani 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada dua orang yang sedang saling mencerca, caci mencaci, cela mencela antara satu dengan yang lain. Tak jauh daripada Nabi duduk. Pelik sungguh perang. Jadi sahabat itu rupanya jamaah sekalian, tidak semuanya berlaku sopan ya dekat dengan Rasulullah. Tak semua sopan. Ada kadang-kadang yang macam kita juga perangnya dia. Di depan di majlis Nabi itu, Nabi ada di tempat itu. Boleh cerca mencerca, caci mencaci antara satu dengan, tapi mereka diberuntung kerana hidup pada zaman Nabi. Nanti Nabi itu akan tegur. Faja'ala ahaduma yaghdab wa yahmar wajh. Salah seorang dari orang itu marah sungguh. Muka pun dah berubah warna jadi merah. Nafasnya pun sudah mulai tersekat-sekat. Suara pun sudah lain keluarnya. Suara sudah lain kedengarannya. Fanadara ilahi Nabi SAW. Nabi mendengar macam itu. Nabi melihat macam itu. Nabi pandanglah orang itu. Pada orang sedang gaduh yang sedang caci mencintai, Nabi pandang. Nadara ilahi. Faqala. Lalu Nabi bersabda. Inni la'a'lamu kalimatan. Lau qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Sesungguhnya aku mengetahui. Aku tahu satu kalimat perkataan yang jika sekiranya orang itu mengucapkannya, niscaya ia akan hilanglah apa yang dia sedang rasakan. Niscaya hilanglah apa yang dia sedang alami. Dia marah. Itu sedang marah tuh, tengok. Mukanya merah, suaranya lain. Ada satu kalimat, ucapan yang apabila dia mengucapkannya, dia akan dapat menghilangkan kemarahannya.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kalimat yang dimaksud oleh Nabi itu yakni a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sahabat yang duduk dekat dengan Nabi lalu bangun. Faqama ila rajul mimman sami'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam faqala. Ada lelaki datang, bangun lalu menemui orang yang sedang marah tadi. Hal tadri ma qala Rasulullah SAW anifan? Kawan, ini yang sedang nak marah, masa mesti dikuasai oleh amarah ni. Kamu dengar tak tadi apa yang Nabi katakan baru saja tadi? Awak dengar tak apa yang Nabi sabdakan sekejap tadi? Mereka kata, lah, aku tak dengar. Kata orang sedang gaduh tadi, aku tak dengar. Qala, Nabi bersabda, inilah a'lamu kalimatan lau qalaha la dhaba anhu mayajid. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Baginda Nabi kata, kalaulah orang yang sedang marah dan gaduh itu mengucapkan kalimat a'udzubillahi minasyaitonir rajim, pasti akan hilang kemarahannya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung dengan Allah daripada setan. Apa kata orang yang marah yang sedang gaduh tadi? Amajnunun tarani? Kawan, adakah kamu melihat aku macam orang gila? Baru dia sedar. Karena bila kita disuruh berlindung kepada Allah daripada setan ketika marah, maknanya orang yang marah itu sedang dikuasai oleh setan. Sebab itu yang punya diri sedar. Amajnunun taran? Awak tadi melihat aku ni macam orang gila ke? Majnun kan orang dirasuk jin. Nasib baik kawan yang beli tak jawab. Ya, kami dia tak jawab. Ya, kami nampak awak gila. Betul je sekalian. Orang yang marah ni macam orang gila. Dikuasai oleh orang yang biasa sopan tiba-tiba jadi tak sopan. Ucapannya dah tak teratur. Tindakannya dah macam tak betul. Saya kadang terfikir ya. Ada kan orang sedang marah kemudian direkam. Dan dia tidak sedar yang dia sedang direkam. Ada videonya. Apa kata umpamanya? Jika orang yang marah tadi kan sudah hilang kemarahannya, malah berduduk seorang lalu melihat rekaman kemarahannya di hadapan orang. Agak-agak macam mana? Dia, mungkin tak percaya yang itu diri. Minta maaf, sekali lagi minta maaf. Dia sedialah rekaman-rekaman video dalam YouTube itu. YB kita yang sedang mengamuk di DUN ke, di parlimen ke. Ada di DUN pernah bertubuh penyepak dengan ucapan ya Allah ya Tuhanku. Agak-agaklah kalau rekaman itu ditayangkan di depannya ketika dia sudah hilang macam mana? Mungkin macam tak percaya, ini betul kan, ini diriku kan ni. Apa aku tergamak cakap begitu? Ya, orang yang marah ini sudah dikuasai syaitan. Sebab itu orang sahabat tadi kata amajnunun tarani. Awak tadi melihat aku sedang marah tadi, aku dimasuk jin ke? Sehingga Nabi suruh kami baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Betul ya Mas kan? Orang tua, bapa sanggup tendang anak dia bahkan membunuh. Marah punya pasal. Iya, marah punya pasal. Wa'iyadzubillah. Itu yang pertama. Jangan ucapkan lain, jangan cakap lain, jangan ucapan saja. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Sebelum astagfirullah biasanya kan astagfirullah. Sebelum astagfirullah a'udzubillah dahulu. Agar jin setan yang dekat dengan kita itu jauh. Agar setan yang sudah mulai masuk diri kita karena pintu kita sudah buka itu lari keluar kerana kita tutup segera. Itu satu. Yang keduanya ayatadzakkar. Yang keduanya ayaskut li'annahu yakunu aqrab ila al-khata' fi hadhihi al-halah fasukutu aslam. Hendaklah ia diam. Bila sudah disulut rasa marah, diam.
Jangan banyak cakap. Diam. Kalau nak cakap pun pastikan cakap yang baik. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Bila nak cakap pun cakap yang baik. Kalau tak mampu, diam. Orang nak marah, kemudian dia malah cakap, habislah. Memang itu menyulutlah. Boleh menyulut. Idza ghadiba ahadukum falyaskut. Ya. Nabi dalam hadis yang oleh Imam Ahmad dan dinilai sahih oleh Nasir Albani, idza ghadiba ahadukum falyaskut. Apabila seorang kamu tu marah, hendaklah dia diam. Yang pertama tadi suruh baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim tadi riwayat Imam Al-Bukhari. Sahih. Dia banyak cakap. Ini nak marah tapi cakap. Ya jadilah. Itu macam api disimbah dengan minyak lah. Diam. Dan yang berikutnya, taghyirul halah. Ini sebagian saya. Taghyirul halah. Mengubah keadaan. Mengubah sikap. Maksudnya apa? Fa in kana qa'iman, kalau orang itu marah dan dia sedang berdiri, fal yajlis, hendaklah segera duduk. Ubah keadaan dia. Ubah posisi dia. Oh, tadi dalam posisi berdiri, sekarang duduk. Wa in kana jalisan, kalau dia sedang masa marah itu sedang duduk, fal yattaji. Ubah posisi. Sesuai dengan sabda Nabi daripada Abu Dzar Al-Ghifari, diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, idza ghadiba ahadukum fa huwa qa'im, apabila seorang kamu marah dan dia sedang berdiri, fa yajlis, hendaklah ia duduk. Fa idza dhaba anhu al-ghadab, dan apabila telah hilang marahnya, ya sudah. Tapi wa illa, jika masih juga tidak hilang marahnya walaupun sudah duduk, fal yattaji, hendaklah ia berbaring. Itu beberapa petua, panduan yang diajar oleh Nabi. Jadi kesimpulannya begini, marah itu kata Nabi, ini marah yang madmum ya, itu penyakit. Itu tercela. Itu pintu syaitan. Nabi suruh kita umatnya berusaha bersungguh-sungguh untuk tidak melampiaskannya. Mungkin kita kata, ya Rasul, susah untuk tidak melampiaskan, mengeluarkan. Susah ya Rasul, susah. Lalu Nabi jawab, jika susah, sebenarnya ada caranya. Kalau kamu ingin dengan senang meredam kemarahan kamu, tolong dengar nasihat aku. Pertama, baca a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Seakan-akan Nabi kata begitu di hadapan kita sekarang ini. Yang kedua, diam. Jangan cakap. Jangan bergerak. Sukut itu diam. Mulut dikunci, tangan diam. Diam. Penuh. Jadi sifat marah itu tidak terkeluar melalui ucapan, tidak keluar melalui tangan dan kaki. Diam. Kalau perlu mata dipejamkan, bukan ditengok. Dan yang ketiganya, ubahlah posisi kamu. Kalau kamu marah sedang berjalan, berhenti. Kalau kamu marah sedang berdiri, duduk. Bila kamu marah sedang duduk, baring. Rasa-rasa baring masih belum marah, berusaha untuk tidur. Sebab bila tidur nanti insya Allah hilang. Tengok bagaimana sayangnya Nabi kepada kita. Ini menunjukkan bahwa marah ini bukan benda yang remeh. Gitulah. Marah betul itu sifat semula jadi manusia, anugerah Allah. Tetapi jika kita lepaskan, lampiaskan bukan pada tempatnya, jadi marah yang madmum, itu bahaya. Yang rugi bukan orang lain saja yang jadi mangsanya. Kita yang melakukannya itu rugi. Karena ibaratnya kita sudah dipermainkan oleh iblis, sebagaimana pemain bola mempermainkan bola. Mudah-mudahan kita mampu mengamal hadis ini.
Tapi lagi sekali, supaya jangan salah faham, kita dilarang membunuh sifat marah. Tidak boleh. Sifat marah tidak boleh dibunuh. Sifat marah itu fitrah. Boleh diarahkan kepada benda yang positif, boleh digunakan dalam benda yang negatif. Yang dilarang ini bila ia madmum. Tadi kan yang mahmum. Kalau orang sudah tidak punya sifat marah, coba macam mana nih? Tengok maksiat tak marah. Tengok Allahu Akbar. Ada pencuri masuk rumah, mengambil barang tak marah. Tengok aja. Tengok anak-anak darahnya dibawa oleh orang lain pagi malam baru balik, sabar aja. Oh, bukan begitu. Bukan begitu. Marah tidak boleh. Sifat marah tidak boleh dibunuh. Hanya perlu diarahkan. Dan pahalanya sangat besar. Madaratnya sangat besar bila kita gagal mengawalnya. Pahalanya sangat besar bila kita berjaya mengawalnya. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.